you were mine. Vidim. Zaskava, 2-2-2, jaz vidim, jaz. Ja, povej, če streljamo. Ja, je tako, sem že videl. I outside zone, ne vrš se skrit. I en me poka od drugega hriba. Ja, tamle desno se ga vidim, tamle gor na skali je. Imam jaz eno idejo. Ta ideja se bo dala kar izplačala. On je mrtvo, on je pa za hribom. Aha, se bojo mogli iti v zon. I to je ta. Mr. Left. Nemoj. Ja, pa kaj, da, osvojeno. Jele. Ja, vidim ga. Jaz to, daj pust mi ga. Tego si na tem. Ko se pa ti hilaš? Get wrecked. Easy. Tam v toti bajti je. Zdaj ga pušam. Nice! En ga spet poknil. En je hitan. Kaj bi ga? Predal pa. Še en je, za skalo. Čakaj, ga bom nejdu. Ne, mene je bolj strah tele za bokalo. Pred misliš. Za te boj, tako si zdaj gledal. A ja, ti tam le gliješ. Ja, tam v zadnji. Enga je Stari, tole mora biti, tole je clear lega. Ja. O, vidim ma enga tam. Ja, na bokalo, ja. Zgor je en poka. Ujebem te. Tam le pr... Izven zona glih so, pa sem čist pr zonu. Vidim ga. Nice. En je pa še bolj levo gor. Gor? Ja, mal bolj levo gor je. O, tamle je pa runin drevisu. En drevo naprej od mene, direktivca. En drvo od tebe. Ja, pač direktivca naprej, en je vmes, tak mal bolj na desno. Pucel ti si nadjem direkt. Mene sam gleda. Na tem sem. Ja, no, pejt sam dol, mene itak sam gleda. Če ne vem, za kjerim drevesu je. Ma jebeš. Tamle. Kurva materna lega. En je pr dropu. En je za dropom. Niko močno puško je imel pizda. Mrtov. Zmagajta to lega. I'm dead. Ja, super, daj pa moram bežat, no, ko je ziher kaj užitnega bilo tistim dropom. O, manga. Enga smo. Pa še pred tamo je bil. Ule kaj je bilo, no? Ja, no. Te prav enga smoko. Če tu ležijo skos, no. Ja.
pol pa ostanejo, viš, ko se dogaja začne, lega. Marš. Fuck that game, stari, pusiči. Marš. Le on ga bo tudi trgala izven zone. Je Drugi ne, so. če je Ja, zmagal. Aj, Ta pokal po rejču zdaj lega. Ja, njega pa ni potrgal. Zakaj ni njega potrgal? zdaj pa sam, da letalo gre proti militariju, pa smo zmagali. Ta je bila jaka, Boris, ta je bila jaka. Pero, prid sem ti dam patike, no. Let sem ti Ne, dam patike. a si kdaj probal boss laufat? Ajde, Boss, bo, što ti bo. raja, verjamem, čutiš vse, le, zdaj laufi, bod prost, le, potem, le to, Fran, le to. To, ko ima malo prži, kaj sonce, ampak le ni bed. Kolikor laufaš, se ti močnejše noge imaš, veš. Pa še mesec tudi da le, stojiš. le. Pa je to. A, le zdaj to, daj pricam, hiter, pricam. Le, kaj senca, le to. Koliko sede zdaj, ko imaš hladne noge, a ne? Bolano, branti, verjamem, stari. Ne, tle mečejo igle, Peter zamen. Tle igle mečejo. Ponovadi, tle, teli, da vam pokažem še, da vam malo razkažem ta zapor. Jaz sem 20 let v tem zaporu, že 20 let, jaz vem vse te kote. Tle, ko smo enkrat prejdali, momci, tle smo razrušili zid, tle smo hoteli pobegati in pol so nas iz unga stolpa, vidite un stolp tam dol. Ja, Snajperov so nas opozorili. To je bilo, veš kaša je to bila noč, stari, lej, prvo smo šli čez, tle, veš, lej, to je bila moja celica, jaz pa pica, tle je bila. Lej, v glavnem, tle smo šli in tle smo razdrali in pol smo tle se, v glavnem, bilo je ludo, Buras.